Oke, kita langsung tes untuk suara bunyinya gimana ya. Ini setelah saya kasih kabel hanya untuk tester. Oke, nanti kita bisa dengar untuk suaranya. Klakson universal untuk motor dan mobil ya boy ya. Sekiranya berminat langsung dicek di keranjang kiri pojok bawah untuk harga dan pembeliannya ya, karena harga sewaktu-waktu bisa berubah untuk pembelian klakson universal ini auto horn. Jika sekiranya berminat langsung diklik di keranjang kiri pojok bawah, khusus buat kamu hari ini ada potongan promo diskon dan gratis ongkirnya. Oke boy.